Сибэкки иһиттэрэ сымнаҕас олбохтоох ыскамыайкалар бу Чымынаайы оҕолорун оҥоһуктара. Киһи сатаабата суох диэн санааны тутуһан технология учуутала Радислав Евлев үөрэнээччилэрин тимири иэҕи кистэлэҥнэригэр уһуйар. Дьарыкка ылбыт сатабыллара инники олохторугар туһалыырыгар саарбахтаабаппын диир. Аамастан онон угаҕан көнөтүк бу тохторун оҥорорго, онтон манан эргитэҥҥин бу уже түҥүнүк оҥороҕун, уонна итинэн уже туох оҥороххуна уһуор курдук вороталарга. Ону-маны кыралаан иһин оҥоттоон эрэбит. Холобур, билигин аҕыйах боруота оҥордубут. Билигин аны ыһыынабыт ыараан хаалан, акаас почти уһуох кэриэтэ буолаалла. Кыыллар буоллаҕына, Манчаарыга оҕолору кытта оскуола коллектива, нэһилиэнньэ буолан туора сквер дуу, туох дуу оҥорор киһи диэн мечтаһырдыбыт. Онтон кыргыттар Уран Куо студия дьарыгын бары да сөбүлүүллэр. Аныгы кэм таҥаһын-сабын тиктэллэригэр уһуйааччылара Күннэй Большакова күүс-көмө буолар. Билигин юбка тигэ сылдьабыт. Юбка прямой буолуохтаах. Манан балаҕана быһыылаах быстылык хейдэх буолуохтаах. Она замок тигиэхтээхпит. Куруһуокка бары бэйэ баҕабытынан сылдьабыт. Улаатан баран биһиэхэ туһалыаҕа диэн. Маннык сахалыы таҥас тигэммит ити оҕолорбор муода студиятын курдук хаамаллар. Хевлин аан бастакы туохпут плана хаҥа дьылга хаампыттара. Онтон уже ыһыахха хаамыахтаахпыт. Аны ити бэһис класстарга аны тигиэхтээхпин. Обычно оҕолор ити бырысты мына халадаайы кэтиэхтэрин баҕарбаттар. Кинилэр хада туспа ураты буолан көстөхтөрүн баҕараллар дьэ. Ол иһин биһи хайааммыт батынулартан фатинынан тикпиппит. Бу курдук иис-уус бары ымпыгын-чымпыгын оҕо кыра сааһыттан билэ улаатара, олоххо эргиччи бэлэмнээх буолара, илиинэн тутан-хабан оҥоруу бастакы үөрүйэхтэрин иҥэринэрэ Чымнаайы оскуолатын үлэтин сүрүн хайысхата. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.